Xak'ül ch'a'oj chuqa' xatz'ët ch'a'oj at k'äs pa ruq'a' tinamït? Nisk'ij chawe ri rub'eyal chin nak'ül ato'ik. K'o chin yatapon kik'in ri k'amöl b'ey maya' richin nask'ij ri aq'axo'n. Chupan ri ruq'a' tinamït e k'o k'amöl taq b'ey chuqa' ajch'ameya'. Ex kjyetel txqantl tqanil ti'jjo tze'n tu'n t-xi'. Taq k'o jun nüm oyowal ch'a'oj chuqa' ch'a'oj chkij ri ixoqi', ri ajch'ameya' k'o chin nkitäq ri wuj pa q'atb'äl tzij. Pa q'atb'äl tzij yatkür naya' ri asujunik chwäch ri q'atöy tzij. K'o q'atb'äl tzij chupan nojel tinamït. Chuqa' yatapon pa ch'ituy saqaq'atb'äl tzij. Ri q'atb'äl tzij e k'o chupan ri jalajöj tinamït. Ri ch'ituy saqaq'atb'äl tzij k'o chin yasujun pa kematz'ib' chuqa' pa oyonib'äl, chin nasujuj ri yek'utun pwäq, chuqa' ch'a'oj chkij ri ixoqi'. K'o chin yatoyon chupan ri oyonib'äl 110 chin ri winaqi' amaq'el potz' chupan ri 12 ramaj. Chupan ri wuj to'ik.gt nawïl ri ato'ik chin nasujuj ri oyowal ch'a'oj chupan ri taq q'atb'äl tzij.